Tremor. Beda dengan air garam. Numpuknya ke atas. Tadi itu kalau tuh jalan dari sana ke kemari bisa pakai motor sampai depan situ saja bos. Kita tidak bisa tuh jalan kaki. Udah mungkin kayak Wardo boleh tuh. Susah aspal sampai jalan kaki. Enak sekali. Kalau di Wardo tuh ada ikan tuh. Di nomor ribu tuh ada ikan tuh. Iya.